Batuk adalah suatu kondisi yang sering dialami oleh banyak orang. Biasanya batuk adalah tanda dari adanya infeksi saluran pernapasan seperti flu atau pilek. Namun, batuk juga dapat disebabkan oleh faktor lain seperti asma, alergi, atau paparan asap. Banyak orang yang menggunakan obat batuk untuk mengurangi gejala batuk yang mengganggu, namun sebenarnya ada banyak tumbuhan alami yang dapat membantu mengobati batuk. 1. Jahe. Jahe adalah salah satu rempah-rempah yang sering digunakan dalam masakan dan minuman. Selain itu, jahe juga memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan yang dapat membantu mengatasi batuk dan pilek. Caranya, potong jahe segar menjadi beberapa bagian, lalu rebus dengan air dan tambahkan madu untuk memberikan rasa manis. Minum ramuan jahe tersebut selagi hangat untuk meredakan batuk. 2. Madu. Madu merupakan bahan alami yang banyak digunakan sebagai obat batuk. Madu memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan yang dapat membantu mengurangi peradangan pada saluran napas dan meredakan batuk. Caranya, campurkan madu dengan air hangat atau teh herbal dan minum selagi hangat. 3. Kunyit. Kunyit adalah tanaman obat yang memiliki khasiat sebagai antiinflamasi dan antioksidan. Selain itu, kunyit juga memiliki kandungan kurkumin yang dapat membantu meredakan batuk dan mengurangi peradangan pada saluran napas. Caranya, ambil beberapa helai kunyit segar dan parut. Rebus parutan kunyit dengan air dan tambahkan madu untuk memberikan rasa manis. Minum ramuan tersebut selagi hangat untuk meredakan batuk. 4. Jeruk nipis. Jeruk nipis memiliki kandungan vitamin C yang tinggi, sehingga dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan meredakan batuk. Caranya, ambil beberapa tetes air perasan jeruk nipis dan campurkan dengan madu. Minum ramuan tersebut secara teratur untuk meredakan batuk. 5. Kemangi. Kemangi adalah tumbuhan obat yang memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan. Selain itu, kemangi juga memiliki kandungan eugenol yang dapat membantu meredakan batuk. Caranya, ambil beberapa daun kemangi segar dan rebus dengan air. Tambahkan madu untuk memberikan rasa manis, lalu minum selagi hangat. 6. Kayu manis. Kayu manis adalah rempah-rempah yang memiliki sifat antiinflamasi dan antioksidan. Selain itu, kayu manis juga dapat membantu mengurangi peradangan pada saluran napas dan meredakan batuk. Caranya, campurkan kayu manis dengan madu dan air hangat. Minum ramuan tersebut selagi hangat untuk meredakan batuk. Itulah beberapa tumbuhan yang bisa mengobati batuk secara alami. Namun, sebelum menggunakan tumbuhan sebagai obat, sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu dengan dokter atau ahli kesehatan untuk menghindari efek samping yang tidak diinginkan. Selain itu, hindari penggunaan tumbuhan yang berbahaya atau dapat menimbulkan reaksi alergi. Terima kasih sudah menonton dan mendengarkan. Sampai jumpa di video selanjutnya.